qu'un Enderman peut m'attaquer sur un bateau. Donc je vais faire spawner un Enderman sur un bateau. Logiquement, il va rester sur le bateau et il va pas pouvoir bouger. À mon avis, la dernière expérience. Et du coup, je vais voir s'il va me taper ou pas. Et s'il va se taper sur moi ou pas. Ok, il est sur le bateau. Et du coup, je le regarde pour voir s'il va me taper. Ouais, il est énervé, mais... Ah ben il me tape pas, ok, c'est bizarre. Ok, il est pas sympa en fait, il me tape si je vais près du bateau. Attends, je vais monter sur le bateau pour voir. Ah oui d'accord, je meurs, ok. L'expérience est un peu ratée encore une fois. Bon ça va, ouais, il nous tape, mais il vient pas se taper sur nous quoi. Abonne-toi.